Buki Mundial Qatar 2022 ta e produkshon di mas bunita ku nos a yega hasi den tur e edishon anterior. Tabata un plaser pa traha riba dje tambe i nos tin algun anunsio di bai hasi den kuadro di esaki. Manera nos bin ta ripará, pa esnan ku ta drentando aki live ku nos, nos ta presentando e Buki Mundial di 2022 Qatar. E ta un produkshon ku ya ta nos di nuebe edishon, ta 32 aña pasá nos a saka e promé i mi ta kòrda kla kla ku nos a imprimí na pretu ku blanku, segun mi tabata e promé edishon, i tiki tiki e kalidat a bin pa subi i nos a siña di dominá i bira maestro den produkshon di buki. No solamente kada 4 aña bo tin ku pasa den kasi 110, 120 página di buki, ai ku nos a na 98, pero bo tin ku pasa den tur sifra, bo tin ku adaptá tur kos back pa por presentá. Básikamente, pa ku nos anunsiá, bo a probá kaba den background e portada un tiki, pero esaki ta bai bira e Buki Mundial aki e ta un presiosidat, mi tin ku bisa, di loke nos a produsí. Nos ta bai back den kontenido tambe, pero promé ku nos bai den kontenido, mi ta ke duna prinsipalmente e hóbennan un tiki historia kon e buki a kuminsá i kon nos a produsí komo ya den práktikamente primo i ruman. Mi tin akinan Ramfis Donker, Pepi, Glenn i Juni, nos tur ta famia nos ta. Anto, ja, awor aki nos ta bai splika pa boso ki prosedura tabata ta pa loke ta trata e buki. E ta un tiki emoshonal pa nos, pasobra nos ta pensando ku kisas esaki ta e último oportunidat ku boso por mira nos huntu. Laga Dios duna nos forsa i energia, pero tabata un esfuerso, o bisa práktikamente 2 aña largu. Kada mundial nos ta planiá adelantá, nos ta kuminsá buska informashon.